Kardom Karbi Anglong arat. Neli laso ahong achetai along kevang le dam-oji lapu kali. Ese neli arta avedet angbong sitame rong asar hisap pen neli kachini kangtung mate kachiningri kangtung, man pen kedo kethe keding Karbi Anglong song chari atum aphan. Neli thekdam long mate neli kachechar dam ateng, ilitum ekhai isivet, emai isivet pen achimi lapen a-ok kachebahak lasonsi neli thekdam long. Lasi pini song chari mate rat chari, khei nokbepi, khei nokbepo, ilitum cha ASDC pen si neli kethekdun longchot. Bihek lang pen non an BJP asorkar anlo. Sitame ilitum khei nokbepi, khei nokbepo atum neli kachinidun ateng pulote, khei longri apharman, ilitum ta khei so angbong pusita, ilitum isi akhei, ilitum kurpi jonpi, kheipi pu chochinisi, arnisi bak ilitum aphan eketokpi Songbidhan along Article 244A mate ilitum Hemprek kangthim pu ajoine pen ilitum ne helo nokbepi, ne helo nokbepo mate khei aphan neli klempiji pu asongjapi asongjapo atum pini labangso apirthe pen sitame ningduk meme, vi phik pen mate epran imui sita dam nanglo, ilitum chechardunlo. Lasi pini neli kedingpi pen pajirmi damdelo. Seta pini ilitum rat atum kemanghu mate confuse dokok abangke lapu helo. Athe non charibom Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive alangli Sir Doctor Tuliram Ronghang lapen pini pen abang bong opposition angbong, opposition pu nangkoklo, kangtangnei lake ilitum APHLC asongjapo Sir J I Kathar helo. Latum banghini angbong achimi pen a-ok kachebahak ilitum a-Karbi akhei atum mate itum isi akhei so atum chojinso meme angbong atok anu sitame laso alam abang chethan pre. Lasi neli ta kachinidun kangtung, kachiningridun kangtung kethe keding atum aphan. Lasi kevangjilang lapuson kavedetji aphan asapso vet akhei ilitum ladaksi do-o asonsi kachetheklong seta bang ekelang ilitum kheiso. Lapen ke adim ama sitame ilitum bihek. Lasi ning isivet, ithim isivet, kengkam isivet kachejor lapen ning isivet kedo, kosonsi kedo thekji, labangso abang nanglitum bor-i pontha. Kedamtang apor sitame ilitum theklonglo pini an kachesorsa, kachington kachingthi, kachesorsa ke aphi alam, kachington kachingthi ke aphi alam. Ilitum akhei hiyan angbong methang methangsi ilitum ivi phik chipebulo. Lapen ke epran sitame ilitum charmutlo. Ta ale pini kopilo ilitum lam munthi dam-ik sinang. Neli nangkachiningridun kangtung. Pini rat det aso atum ke kesung pini nang anta chechak nangbom asonsi dolo. Seta pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive EM, CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kechari pon along CEM angbong nangcharibom vangbom seta pini alangli helo kecho ajak kedingnei. Lapen ke development aphuthak pusitame neli ladak pen kero, lake neli jongjung mate neli kamatha dam, neli det le kero lapu kali bon. Political pinak apo, song chari pinak apo, amuk kethe, amuk kethe ahut seta kesorsa morsa abang ke dopo. Lasi political pulo. Seta labang ke alangli sitame aning kepethedunlo, ning cheboi nangnelo. Lasi pini alangli klempik angbong seta pini ili elong bak ahong chetai along, elong bak amei along sitame Doctor Tuliram Ronghang pini kam klem-olo. Karbi Anglong apharman klempiklo pu ilitum theklongle, kero theklongle. Seta pini song hamphang rat chari atum ne helo mate laso aser anghoi along kangni kachithi, lasonsi neli theklong. Laso aser anghoi kachithi rong ajoine arat adet atum pini kenang an kesung tho nanglo. Seta ilitum laso abang avedet titi neli kachiningri kangtung. Amuk arat chari ahut, laso aser anghoi along kangni long ahut kachelang an-oi asonsi mandet titi. Pini thekser thekser ilitum labangso rat chari asong nangklang-olo. Te pi apotsi pini ilitum lason angdeng dokok? Lasonsi ilitum dobom nangkok lang pi apot? La pulo tangte ilitum akaprek kalilo, ilitum chumunthi damsi nang methang methang along ajakong arnam ipi alo. Kachu sorsa pen chokchelo. Ilitum kachechok kachetheng, pranmui kachipi pen ke chokchelo pu ilitum chini nangpo pini an. Athe pi apot ma pulo tangte ilitum kedamtang ilitum emek hini pen theklonglo. Eno hini pen arjulonglo. Ilitum pini kopisi nangkeman? Lasi alanglitum banghini angbong isipet kedo pen labangso ilitum ephrang kevangji, ilitum laso a-Karbi Anglong kepeklar ponji, mate ilitum aphan